Не гюнах этмейди, не да харамгъа кирмейди. Заманын бошуна ашырады телефонда олтуруб. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Аллахны эки ниъматы, — дейди. — Кёб адам аны хайырын алалмайды», — дейди. Не затды ол эки ниъмат? Биринчиси адамны саулугъу, экинчиси бош заманы. Бош заманы. И Аллах сеннге кесини рахматы бла бош заман берген эсе, сен да аны олтуруб, бошунакъгъа ашыра эсенг, сёз ючюннге, играла ойнайса. Ийнан, кёб эшитебиз къарнашларыбыз олтуруб игра ойнагъанын. Харам игра ойнамайды дейик. Но алай а заманын ашырады телефонда. Сёз ючюн, олтуруб бир новостьланы окъуйду, харам зат этмейди. Ну, ол анга хайыр келтирмейди не дуниясына, не ахыратына. Или башха затлада ашырады телефонда, харамгъа кирмегенлей, но заманын ашырады, ол да сокъуранмай къаллыкъ тюлдю этген затына.